Teka nah, teka nah, teka nah. Lalon, lalon, kawan, lalon. Inggih. Atur piuning titiang ring satiosan ring pangamong ring sajeroning wewatangan matah. Titiang nunas mangda malinggih, mangda prasida semeton sareng sinami nyaksiang ring sajeroning pamargi. Ring dané jero mangku, taler ring serati, mangda makta bakti niki. Ngiring ring para perlengkapan niki mangda makta méja siki anggiang, nah, genah bakti. Ngiring sané ngamongin bakti pangresikan ring sajeroning pamargi wewatangan matah, titiang nunas mangda digelis iriki ring tawangan. Niki mangda wénten makta méja siki. Mangda wénten ngrereh méja siki. Niki titiang nunas ring Dadap sareng Wayan, Bli Wayan Triko mangda mriki nampakin. Nang Adap sareng Bli Wayan Triko mangda mriki nampakin taler Pak Daud. Inggih, nyambi niki ngantos ring sajeroning rauh méja taler sregep ring sajeroning bakti, lugrayang titiang matur piuning ring Ratu Ida Dané sinareng sinami. Inggih, maka unggahaning atur titiang, titiang aturang pangaksama pangastungkara ring Ida Sang Hyang Widi, Ida Sang Hyang Wenang, Ida Betara Betari, makabehan sané sampun mateja malingga-malinggih iriki ring ayun. Duaning sangkaning pasecan Ida gumanti ring sajeroning parikrama pamargi pacalonarangan rahina mangkin sida sampun antar mamargi. Niki wénten sakadi pamargi wawali Ida Betara napak pertiwi, tedun napak pertiwi, kajangkepin antuk pacalonarangan jangkep. Napi ké sané mawasta pacalonarangan jangkep? Ring sajeroning pamargi pacalonarangan punika, Ida Betara napak pertiwi, kaping siki, wénten prajangan utawi tiga, nika satmaka simbol dari penyatuan akasa kalawaning pertiwi, wénten punyan bingin, wénten punyan gedang, taler kajangkepin antuk punyan biu, lan étéh-étéhnyané taler kajangkepin antuk pamargi wewatangan matah. Napi ké suksmaning ring sajeroning pamargi pewatangan matah puniki, mangda Ida dané sauninga sareng sinami, niki wantah panegep pamracita Buana Agung katekaning Buana Alit. Ring Buana Agung Ida napak pertiwi satmaka mracita utawi yan bahasa kerené mangkin nyekén utawi merestart kembali keadaan dunia. Merestart ring sajeroning pamargi Buana Agung mapan Ida maparaga Sang Hyang Tiga Sakti, amurti manadi Sang Hyang Buddha Tiga Sakti, sané mawasta Buddha Tiga Sakti punika kekuatan api, kekuatan air, dan kekuatan angin. Api satmaka kanggiang ngeseng ring sajeroning sarwa mala papa penataning jagat, Buana Agung, Buana Alit katekaning Buana Sarira. Yéh, air punika satmaka kaanggén nganjutin letah letuhin saluiring malaning Buana Agung, Buana Alit katekaning Buana Sarira. Kénten taler angin satmaka ngampehang ring sajeroning sisa-sisa lelatu-lelatu sarwa mala ring Buana Agung, Buana Alit katekaning Buana Sarira. Nika satmaka jatinian pamargi pacalonarangan jangkep punika. Niki titiang mangkin, titiang mawasta Ngangayan Bukiang. Yén Ida dané niki ring Bukiang sauninga ring sikian titiang. Kénten taler Ratu sang rauh tangkil, titiang Ngangayan Bukiang, titiang mangkin ring pasemetonan Tantra Kaya taler pasraman Yowana Bukiang, ngaturan pamargi ilén-ilén wewatak madaging wewatangan matah. Niki wewatangan duwé wewatangan mati raga. Satmaka guna rajas lan guna tamasipun sampun kasekep, sampun kasepet. Niki wantah guna satuan sané kari nyarira ring sariranipun. Niki kadi pamargi sang abiseka, sang sané mawasta dwi jati kategepin antuk pamargi amati raga. Boya ja mati seken, boya ja lebar seken, boya ja padem seken. Nanging niki ring sajeroning guna rajas lan guna tamasipun kaohan, sehingga nantinya bisa di-rescan. Sehingga nanti malih jebos ring sasampune bangun, ring sasampune sida nemuang urip malih, manadi jatma sane baru, jatma sane anyar, sida ngilangan sakluiring letah leduh muang sahananing gering maring sariranipun. Kenten maka tegepnyane. Mangkin titiang taler matur papiuning ring Ratu si Ida Dane sareng sinami. Titiang sampun tiga kali, sampun ping tiga titiang negepin ring sajeroning pamargi pacalonarangan antuk prasida Buana Agung, Buana Alit. Niki Buana Sarira, niki titiang mapangenjuh ring Ratu sareng sinami. Minab benjang pungkuran Iratu Ida Dane sareng sinami, sang sane ngwikanin ring sajeroning kadiatmikan kawisesan, ring sajeroning spiritual, durus. Benjang pungkur, mangda nenten titiang manten, mangda nenten ring sajeroning pasemetonan Tantra Kaya manten, durus. Sapasira sané kayun, sané sahuninga ring sajeroning pamargi, durus tegepin pamargi wewatangan matah puniki. Titiang sayaga ngiringang, sayaga nyanggra taler sayaga pacang ngenteran ring sajeroning pamargi drué. Udah banget. Udah banget. Udah, udah, boleh, udah. Udah banget, apa kabar lu? Inggih, Ratu Ida Dané sareng sami. Duaning niki taler amurti ring sajeroning Buta Léak Desti. Ring sajeroning pamargi kawisésan, yén namping watangan sing misi ngundang koné guna. Kénten nggih. Ring sajeroning pamargi wewatangan yén sing misi ngundang-undang koné guna. Ada yang kurang, ada yang kurang, ada di koné bakat asalé. Kénten nggih. Inggih Ratu Ida Dané sareng sinami, sané ngawikanin ring sajeroning darmaning kawisésan. Napi ja gegelarnyané, spiritual ja nggih, balian nggih, pemangku nggih, dwi jati nggih, sang ngelaran léak pangléakan desti nggih taler. Kéwanten titiang macandak. Sané spiritual, sané nu demen modus, ané demen apa adané maluang nyama braya, ada nak teka orang reramané né nyakit ipah. Oné misané né nyakit kéwala sing saja seken beneh, sing saja seken pasaja. Yén ada kelas ané kéto dados pintonin mangkin watangan titiang maka kalih puniki. Yén seken Ida Dané ngelaran ané madan pamilincéran dasa aksara uning ring sajeroning titiang. Ngamargiang ring sajeroning pamargi puniki durus badingan pisan. Yén mula seken wisésa, yén mula seken sakti, titiang matantang mangkin. Yén ada mirib léak desti, ané bisa ngléak nak liu nak di iriki ring sajeroning jagat, komentar dueg. Pang kéné koné, pang kéto koné, sihin Widi kéné koné, sihin Widi kéto koné. Yén saja ngaba ngemit panugrahan Ida Betara, kéwala nu demen modus, kéwala nu demen ané madan masunang anak, durus pintonin watangan titiang puniki. Yén ngidang saget titiang ten mresida mangunan malih jebos saja sakti saja mawisésa. Yén mirib ada léak ané nu demen nyakitin anak, ané nu demen apa adané ring sajeroning pamargi, ngaé biuta ring sajeroning pawongan, ring sajeroning pakraman, ada léak ané kéto, léak ané sakti, ané nu demen nyakitin timpal, nyakitin nyama braya. Durus pintonin mangkin watangan titiang maka kalih puniki. Nah, niki léak dibuktiang di Tatag Payangan Presela. Saluiring léak Tegalalang Payangan. Saluiring léak sang ngamargiang desti teluh terang jana ané ugig. Ané nu demen nyakitin timpal, ané mapi sakti, mapi wisésa, durus. Yén tan mrasidang watangan titiang, titiang sané ngundang, titiang nang ayan bukian, saking Banjar Bukian Kangin, dados titiang pintonin. Yén titiang sing mawates, bin pidan ja kayuné, bin pidan ja kenehé. Kéwala ring sapamargining watangan titiang puniki, titiang mawates tigang rahina. Yén dipet kantos tigang rahina kari nyeneng maurip, luung nyak ketek pakenyum, berarti titiang simpulkan pamekasné riki ring jagat Bukian nénten wénten léak ané ugig ané demen nyakitin timpal. Ngiring malih pisan titiang nyedekang, yén niki kari maurip sing ada seken léak sakti ané bisa nyakitin timpal di gumin Bukiané. Yén saja mirib ada sakti sing pamai, sing titiang pintonin. Berarti yén pet ada nu demen nyakitin timpal, da léak seken sing saja sakti, sing saja wangén. Malih, yén pet Prasida pacang mitonin watangan titiang puniki. Orang adané dumun SMS, WA titiang dados. Yén ngidang orang, oh, jani cang ka mitonin nyak saget kéngkén-kéngkén, yén tiang saget kasor titiang kal maguru. Maguru ring Ratu Ida Dané sareng sinami, wah, berarti mula ada ugigané menang. Yén sing kéto, suud jani nyama braya ajak makejang, wargin titiang sareng sinami, semeton titiang sareng sinami, suud nyengguhan ira, apa dané matua bisa kéné ipah, bisa kéné maratua, jelék gobané orang bisa ngeliak. Suud jani ngaranin anak ané tusing patut. Nika pinunas titiang ring Ratu Ida Dané sareng sinami, Bang Yang. Titiang mapiteket ring Ratu Ida Dané sareng sinami, sakancan karma wénten pahalanipun. Sakancan perbuatan pasti ada hasilnya. Sing dadi raga menghakimi anak, mapi raga ririh, mapi raga paling bisa. Sing dados élingan, ngiring pada-pada teleb ring sarira, ring angga sarira suang-suang, dumugi ja sangkaning pasekan Ida Batara Tedun rahina mangkin sida gumanti iriki ring jagat Bukian sida ngamangguhin sané mawasta trepti dirgayusa. Kénten taler sané ngayah sareng kalih, satmaka tiniba ikang panugrahan Ida Batara, sida madadi jadma sané mahutama. Kénten pangabdi titiang ring Ratu Ida Dané sareng sami. Pamekasné titiang aturang parama suksmaning manah ring dané prajuru taler pangaksama ring dané jero mangku sareng sinami sané titiang wak. Duaning sampun kapica galah ring wenginé mangkin. Titiang ngangganing ring sajeroning pamargi pacelaran arang puniki ring pasemetonan Tata Kayu taler pasaman kénten taler da truna désa adat Bukian ngaturang suksmaning manah sineb titiang pamargi pamundangan antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Durus sané nabuh ngarap, kawitin. Boleh, Bos, boleh, Bos, boleh, Bos. Nah, abang mondor, saya nang lor, nah, bang, yang, bang, yang. Oh. Oh. Jalan, aduh. Jalan. Nang ini orang coba. Pak Glenn, iya Pak Glenn nang ini. Akte mobil pecalang lor jebos. Hei! Baik. Coba deh, nih. Kali pun Bang ada balik mana? Oh, sama-sama. Malebot, malebot, malebot. Bawa, bawa mati, bawa mati. Bawa mati, Pak. Ngedangin ampun. Oh, ngerti ya, yang ngomong. Tangannya kangin. Ini penumpang kangin. Di dalam, di dalam, margiang, margiang. Pun, pun, margiang di dalam. Ampun, ampun, pembersihan, ampun. Pembersihan, ampun, memargi. Ampun, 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 ampun. Ampun, ampun. Dinas Pengendalian Banjir. Ini alon-alon yang alon-alon, pada kesini, kita sebetulnya. gas, kurang gas, kurang gas. Keras, kapalnya keras, ah. Kurang gas. Angkat, kapalnya angkat. Angkat kamu. Uling ijo tekanan iki nih. 1500.